muntina um sopi u le nao, tuni a hiche thu ana ngaija nauve ho jouse nabonchauvin, Christ Center Family a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni nikho a hi phat chomcha, nupa thilse a kilungto hi manthahna ahi ti topic mangcha a hi ina kihoulim khom kit diu kanom in ahi. Adeh in Pathen in nupa ho hi akibang lou lou cheh eijang got uva, ajeh chu thanopna kibang lou, dei kibang lou, lunggel kibang lou ahi jing, khat penpen alhahsam a jongle, khat penpen kikai ding kit ding le, khat penpen thil phalou thilse agon jongle, khat penpen kisudih dinga Pathen in eijang got u ahi ti sumil pou hite. Adeh in keiho jong kaneo lai u chun, keiho houin koma hin nungah khangdong khat hi anaote mi tamtah neocha cha toh ahung cheng uvin ahi. Keiho houbung a chun ahung kikhom uvin. Ahile ama hin genthei tah in anaote ho hi la asa jin, ahiloule mi koma natong in akon jeh in anaote ho ana vekol in ahi. Mi hon iti dan a anu le apa umlou ham vekol ding tia adoh jing lai chun, ama chun asei nom pon, apa neopau hin hitin ahin seijin ahi. Anu le apa hi Kolgam langa, Burma gam langa, meichang meilou a kivei hon a, akivei honna lama chu inchen ding agelkhoh hon jal a, achate ding agelkhoh behseh hon jeh a chu, hitobanga chu meichang meilou a akivei hon a ahile, Kol sepai hon ahin man uvin, hiti chun Kol jail a aum hon in, Burma jail a aum hon in, ahinkho lhumkei a tang dingin aum hon tai. Hiti jeh a chu genthei tah a hiche chakhangdong ho hi aunu toh keiho kithoa kavetkol u ahi tin ahin seitan ahi. Lainat um mama jing, khangdong chacha, neo chacha, nu le pa decision lah khel jeh a, nu le pa thil phalou a kilungto jeh a, nu le pa thilse a akilungto hon jeh a chu, achate ni dinga manthahna, amani dinga jong manthahna, jail a ahinkho lhumkei a tang dinga um hon ahitai. Hijeh hin, nupa ho, minu mipa ho, thilse in kilungto pou hite. Minu te ho jong, napasal in neh guh chah guh ahin lah am? Hitobang hi Pathen deilou ahi ti remind bol kit in. Ahile mipa te ho jong, naji chu mi asei seh seh jeng am? Thil phalou bol dinga, kani kanja kihepoi, khamna thei jo dinga, ipi ham, lunggel anei a jongle, hitobang ibol hi ichate dinga manthahna, eini dinga manthahna ahi tia, khat le khat ki remind to a, khat le khat kisuhdih to ding hi Pathen in eikou nau le eijang gop lo nau ahi ti sumil pou hite. Adeh in Bible a ivet a ahi jongle, Acts, Solchahte bung 5 lama ivet a ahi jongle, Anania le Sapphira kiti teni jong hi gambeh deu khat ajoh hon in, akihouto chet hon in, akeh khat hi amani akikoi hon in, akeh khat hi seijui ho kengbul a ahung koi hon tan ahile, Peter in, Ananias, hijat man a hi najoh hon ham ati lai chun aman, henge, hijat man bou a hi kajoh hon ahi atin ahi. Hiche phat chun Peter jong alunghang behseh jengin, ibola kei mihem najoh lhep ahipon, Pathen Lhagao Theng najoh lhep ahi. Ibola najoh nasei hon a, najinu toh kilungto tah a, Pakai Pathen Lhagao najoh lhep hon ham atin, ama jong apehpeh ana thi jengin ahi. Hichea chang 9 lama ivet a ahile, hitin akisei jin ahi. Ahinla Peter in amanu jah a, i atile Pakai Lhagao patep dinga nakithukop lhon hitam? Ven, na inneipu vui ho kotbul ahung gei tauve. Amahon nang jong naputdoh dingu ahi ati. Kichat umtah, tijat umtah. Thilse a akilungto hon jeh a, jouse a akilungto hon jeh a chu, ani ni hon a ajipa jong ama jong ahinkho ana chan lo hon ahi e, tijat umtah ahin ahi. Nupa ho thilse a kilungto ding hi insunga dinga jong manthahna, eia dinga jong inupa kah a dinga manthahna ahi ti sumil pou hite. Adeh in Bible a ivet a ahile, eiho jouse dia kihilna thei ding tamtah aumin ahi. Adam le Eve jong chu, hi ipiu Eve chun theiga chu ana ne jongle, Adam chun, nang vang numei lunglhom hin ana ne jongle chun, ken vang kaneh naisai lou ding ahi, Pathen in neh hih in ati ahijeh in, kaneh lou ding, ibola naneh ham tin ana house henlang ama ana neh da henlang hile, Pathen in ama jeh a chu angaidam mai thei hon ahin ahi. Ahinla Adam in jong ajinu housetna, ajinu koma hitabang asei tah sang chun, ajinu sei ana ngai jeh a ama ana ne tan ahile, tuni chan geiyin leiset mihemte jouse dinga chonsetna asodoh sah hon tan ahi. Abraham le Sarah jeng jong chu Pathen thutep angahlel behseh in Sarah in Abraham koma ahipoi. kasohnu koma hung galut in, tia ajol jol jeng lai chun, Abraham chu ana dachah khe hen lang ahipoi. Pathen itahsan lalna hi vetsah pou hite. Pathen kitepna tahsan tah in ngah hite, ti hen lang. Sarah joh chu ana convince hen lang hile, amani kikah jong boi lou ding. Ishmael le Isaac kikah a jong boina tuni chan geiya sohdoh lou ding ahi e. Nupa thil phalouva kilungto kiti hi insunga dinga manthahna, chate dinga manthahna ahi e, ti sumil pou hite. Abraham le Sarah in kilungto tah a hitobang jithah nei ding, Pathen kitepna ngah jou louva, amani plan a kona chapa ana nei lhon tah jeh in, amani a dinga jong boina, achate ni a dinga boina ana soh tan ahi. Jezebel le lengpa Ahab jeng jong chu ipi ti ham iti ahile, Naboth lengpi le adeichat laijin, ajinu in lengpa nahi chule em, leng ihi chule em, gam lentah inei hile em, mun lentah inei hile em, ibola hiche Naboth lengpi lei bou chu nadeichat ham, ti hen lang ana seidou pi hen lang hile, lengpa jong chu ana lung-oi ding ahi. Ahinla, ama hin tobang aseidou sangin, lengpa nahi chule em, kithoudoh lang an ne tang, ken nape nave tang atin, Naboth ana thalo tan ahi. Hiche jeh chun amani insunga dinga gaosapna Naboth thisan phu chu achu jing ta, achu tan ahi. Kichat umtah, tijat umtah, nupa thilse a kilungto, nupa louchang jo a kilungto tah a louchang jo ho, nupa kilungto tah a kani kanja bol ho, nupa kilungto tah a mi seise ho, nupa kilungto tah a jousei ho, nupa kilungto tah a thil phalou a kikop ho, nupa kilungto tah a thil phalou, thil sese a kivei ho, nupa kilungto tah a ju nom sa nom nea, ju don a, thanghoi a hinkho mang ho. Hitobang dinga chu Pathen in eikou ahipoi. Hiche tobanga chu ikilungto uva ahile, thil phalou a ikilungto uva ahile, nanga dinga jong, naji a dinga jong, nachate nakhang ijat ham khat a dinga manthahna hi teitei ding ahi ti sumil pou hite, sumil pou hite. Tuni hin, minu mipa ti hon kilungto tah in, thil pha lama kilungto hitin, thilse a kilungto louvin, apha bolna lama, thilpha bolna lama, mi chunga thilpha bolna lama, Pathen lungtona lama, imalam jouse apha lama kilungto leu hen, iti jongle Pathen in insung u, ile ichateu phatthei eiboh teitei diu ti sumil pou hite. Tuni hin, kanam mite ho, minu mipa te tuni hiche thu ana ngai ho jouse, thil phalouva kilungto lou dingin, naote ho khat ihin kouvin, tunai cha chun, he o, lhepna hat mama jinge tulai hi, sum le pai ahahsa in, neh le chah ahahsa in, hijeh hin, thil phalou a kivei ding, thil phalou joh dingin, ihung jol, ihung jol jiuvin, kalhu dehdeh jenge, atin ken jong, boi hitobang chu nabol ngeingei ahile, khonung chan geiya, nang le napasal le nachate a dia gaosap channa hi teitei ding ahi tin kana seipeh in ahi. Hijeh in nu le pa te ho, najinu alhahdah kha ta a, alhuh ta ahi jongle, mipa te hon, Pathen tuchah khen Pathen lungdei hol u hite. Najipa hitobang chu kipal dinga aum ta a, neh gu chah gu ham kham le thi ham a kipal dinga aum ta ahile, minu te hon, Pathen tuchah khen, ipasal te ho, kai ding kit dingin, Pathen in ibonchauvin tunai thu ngai use, phatthei eiboh tahen, kakipah e, amen.